Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste konsidera falta sertifikasaun ba produtu no burokrasia naruk iha Timor-Leste sei difikulta reesporta produtu Indonézia ba Estadus Unidus Amérika. Ministériu Komérsiu no Indústria Timor-Leste diskute kona-ba posibilidade Indonézia atu reesporta produtu Indonézia ba Estadus Unidus Amérika, tanba tarifa ne'ebé Indonézia simu boot liu ho 19% kompara ho tarifa mai Timor-Leste ne'ebé ho de'it 10%. Ministru Komérsiu Indústria konsidera reesportasaun ba produtu Indonézia liuhusi Timor-Leste nu'udar oportunidade ba kresimentu ekonomia no atrai mós investidór sira mai investe iha Timor. Maibé Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Rui Castro konsidera falta sertifikasaun ba produtu sira no burokrasia ne'ebé naruk sei difikulta halo reesportasaun produtu Indonézia ba Amérika liuhusi Timor-Leste. Ha'u hanoin ne'e penjejakan de'it, sei la akontese. Ou 30% ou mai liuhusi Timor, ema sei la hanoin interese barak. Tanba, primeiro, ita-nia burokrasia. Amérika reimporta, reesporta, ne'e tidak segampang, ne'e buat ne'ebé ita mehi. Kondisaun ita-nian ne'e la'ós kestaun portu de'it. Atu sei reesporta husi Timor ba fali kan tenke tanba ninia labeling made in Timor-Leste. Atu sai labeling ida made in Timor-Leste ne'e, Amérika pasti iha ninia SO standar ida ne'ebé ita tenke kumpre ida-ne'e ba. Ne'ebé la gampang la. Wacana ne'e bele mosu, mas atu dehan lalais tinan ne'e mas imposivel. Tinan oin fali mós imposivel. Tanba ita-nia infraestrutura ne'e, ita-nia sistema, ita-nia buat hotu-hotu ne'ebé prepara atu ajuda hasai sertifikadu kontrolu kualidade, husi selu para atu reimporta ne'e la gampang. Ida be iha ita-nia rai-laran de'it. Atu sai de'it mós seidauk preparadu, ita mehi tan fali, atu simu fali ema nia mai reimporta ne'e, reesporta ne'e. Ya, wacana boleh, boleh lah, tapi praktek ne'e 2027 mós la fiar akontese ne'e. Tan ne'e tema tinan naruk tiha ona ka lae. Ita haree ko'alia, ema problema atu reesporta la'ós kestaun portu ne'e de'it. Iha buat barak ida ne'ebé ita tenke kumpre kritéria ne'ebé Amérika tau. Hafoin ita iha ne'e kumpre hotu, foin ita bele simu ita-nia produtu. La'ós, oh, tanba ami 19, ami 10, imi 19, maibé balansu ne'e sei la iha. Se atu tau label ida made in Timor-Leste atu tama Amérika ne'e la segampang ne'ebé ita mehi. Presiza kritéria balun, presiza tan lubuk ida ne'ebé ita tenke kumpre. Agora problema, perguntas mak ne'e, ita iha ne'e prepara tiha ona kondisaun sira-ne'e para atu reesporta ka lae. Dala ruma ita habusu hela wacana de'it, mas ita-nia kondisaun la iha, sei la halo buat ida. Ne'ebé, husik ba wacana ne'e boleh-boleh saja. Tapi nia implementasaun ne'e tidak segampang se ita imajina. Maibé esforsu ne'e ministru Arvos la sala. Tanba ita-nia produtu seidauk barak, maibé se ita hatene halo loos karik, ho ita-nia 10% hanesan ne'e, ita tenke tuur hamutuk ko'alia, saida mak ita bele esporta ba Amérika, ita prepara ne'e, prepara ita, ninia persyaratan ne'e saida. Entaun ita buka persyaratan ida Amérika hakarak para ita-nia produtu ida tama iha sira-nia nasaun ne'e, ita prepara prontu tiha hotu, ou ninia sasán ida atu tama nia tenke hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, kondisaun ita prepara hotu, depois ita haruka reesporta. Maibé dala barak ema fó mai ita simu de'it liafuan ne'e, ita-nia kondisaun ita la prepara, entaun hanesan de'it. Ne'ebé la gampang la. Bainhira Trump anunsia iha fulan Abríl liubá, Timor-Leste hamutuk ho Austrália no Singapura mak hetan tarifa 10%, persentajen ki'ik liu entre nasaun sira seluk. Iha Sudeste Aziátiku, Kamboja mak hetan pursentu aas, no globalmente Xina mak aas liu. Maibé, daudaun ne'e Estadus Unidus hahú redús ona tarifa ba nasaun balun, inklui Indonézia, ne'ebé antes ne'e hetan 32%. Romualdo Neves, Dilma Suzeti, GMN.